Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Ara nettkemmil deg ḥercan i d-nettawi umu nsemma ayen uran d wayen nnan. Dagi nruḥ arma d yiwen akkenni umedyaz s wazal-is, d aqdim lqedma, d ufṣiḥ yesɛan ccbaḥa n wawal. Amedyaz-agi isem-is Ɛli Ɛemruc. Ɛli Ɛemruc n At Meddur. Dɣa Ɛli Ɛemruc yella yezga yekkat akka, iḥemmel ad yali ɣer taddart At Yeɛla, yettawi-d dinna tamedyazt, ttqadaren-t aṭas. Nniɣ-d ad yeqqim kan akkagi alamma yezga dinna, yezga yettruḥu ɣer At Yeɛla. Yiwwas iruḥ ad iwet, iruḥ ad iwet, ibeddel taddart, iruḥ ar Ugni n Yeɣran. Yebda la yettawi-d dinna, iwala, lameɛna mi d-yettawi akken tamedyazt, iwala igad-nni d as-d-izzin, am akken ur d-lhin ara akk yid-s. Ibeddel ṣṣenf diɣen n tmedyazt, yeɛreḍ ad sen-d-yawi ayen ad ten-id-ijebden, lameɛna, awah, lhan d wayen i yelhan. Dɣa yessusem akka, yeqqim akka, yettmeyyiz deg-sen, inṭeq-d yiwen ar ɣur-s, yenna-yas: "A Dda Ɛli, kečč wwet, kečč wwet kan, lhi kan d tmedyazt-ik. Imensi-k ihegga." Iwkan tura, muqel tura ay awal-agi, meḥsub atan imensi-k ihegga, wwet ara ma teɛyiḍ. Netta amedyaz ilaq bnadem ad as-d-ismuzget. Dɣa yerra-yas Ɛli Ɛemruc, mi iwala akkenni, meḥsub ur s-d-rrin ara awal d umeslay-nni i s-d-yenna, imensi-k ihegga. Dɣa yerra-yas Ɛli Ɛemruc, yenna-yas: "Zik medḥeɣ deg At Yeɛla, zik medḥeɣ deg At Yeɛla ɣer nmur izedɣen leḥnif. Zik medḥeɣ deg At Yeɛla ɣer nmur izedɣen aḥnif. Mi bdiɣ serrḥeɣ di lluɣa, ɣas ṣṣerf la d-ittissif. Tura qqleɣ s Agni n Yeɣran, kkateɣ iteddem wasif. Zik medḥeɣ deg At Yeɛla ɣer nmur izedɣen aḥnif. Mi bdiɣ serrḥeɣ di lluɣa, xas ṣṣerf la d-ittillif. Tura qqleɣ s Agni n Yeɣran, kkateɣ iteddem wasif." Tagi d taqsiṭ leɛna tis snat s wazal-is. Deg mi yuɣal ar yiwet n taddart akken i leɛna i yennum akken yekkat din, tella yiwet n tmeṭṭut. Alors tella yiwet n tmeṭṭut, tsell-as-d i Ɛli Ɛemruc ma d-yettawi tamedyazt. Akka, tebɣa ad taɣ, yella-yas di lbal i tmeṭṭut-nni, mais ula d netta yewweḍ akken akka, le coup de foudre nni qqaren akken. Tenna-yas: "Ruḥ suter-iyi-d ɣer imawlan-iw, ma tebɣiḍ ad iyi-taɣeḍ." Iruḥ Ɛli Ɛemruc-agi ad tt-isuter. Mi yewweḍ ɣer teɛmamt, cerḍen-as-d ayen umi ur yezmir ara. Yenna-yas: "Annect-a bezzaf," yenna-yas, "ur zmireɣ ara." Dɣa yerra-yas baba-s-nni n tmeṭṭut, yenna-yas: "Ma akka ad tawiḍ, ma ulac, ruḥ ad telhiḍ d ṛṛay-ik. Nekk ɛin Ṛebbi d wayen i txeddmeḍ, ad k-d-ifk Ṛebbi ansa nniḍen." Dɣa ibeṭṭel zzwaǧ-nni, zzwaǧ n umedyaz. Syin ɣer da, iruḥ akken yiwen n wergaz d amerkanti ad issuter tameṭṭut-nni, dɣa ayen akk i d as-cerḍen di teɛmamt, ifka-t, yuɣ-itt. Meɛni ar taggara, Ɛli Ɛemruc ur s-ṣeggmen ara wussan, yuɣal yedderɣel. La médecine lawan-nni txuṣ, yeɣli-d lehlak, yehlek, yedderɣel. Meɛni mazal yettmeddiḥ am zik, mazal yettawi isefra, yettruḥu ɣef tuddar. Dɣa yiwwas yerra ɣer taddart-nni anda akken i tella tmeṭṭut-nni. Yekkat dinna tamedyazt. Tesla-yas-d tmeṭṭut-nni diɣenna. Teɛqel-it-id. Amek ara texdem? Tenna-yas i urgaz-is, tenna-yas i urgaz-is, "Ddu yid-i, ad tedduḍ yid-i ɣer tejmaɛt, ad waliɣ ameddaḥ-agi la yekkaten. Iɛǧeb-iyi ṣṣut-is. Selleɣ-as mebɛid, bɣiɣ ad ruḥeɣ ad t-id-waliɣ, neɣ xerṣum ilaq ad tedduḍ yid-i." Dɣa truḥ. Tufa din Ɛli, Ɛli Ɛemruc. Netta yedderɣel, ur tt-id-iwala ara, tenṭeq ɣer-s. Dɣa tenna-yas, "Afṣiḥ bu lekluf yettɣurrun tidma s ṣṣda, tagmart m leḥfuf, mi ɛedlen algam d ssruǧ, wwin-tt at lḥuf, igad ikesben ayla, iqqim umesḥuf, i s-innan bezzaf uya." Akken i s-isla Ɛli Ɛemruc, yeɛqel-itt, yeɛqel-itt, yeɛqel taɣect-is, yerra-yas usefru, yenna-yas, "Usamḥ amemḥus, bexlaf llif d nnesba, titbirt ɣef ṛṛfuf, taɛelǧet deg nnexba, ay din d lluquf, wamma leɛmal d lxayba. Usamḥ amemḥus, bexlaf llif d nnesba, titbirt ɣef ṛṛfuf, taɛelǧet deg nnexba, ay din d lluquf, wamma leɛmal d lxayba." Akkagi kan ara nḥac deg wass-agi ad ifak dɣa s usefru-agi n Ɛli Ɛemruc, umedyaz ameqqran i d-tefka tmurt taqbaylit. Ad nuɣal, ncallah, deg wussan i d-iteddun, i wakken ad d-nawi tamedyazt n walbaɛḍ imedyazen, n walbaɛḍ n wufṣiḥen. Di sya ɣer imir, nettmenni-awen lehna d talwit. Ttḥadaret iman-nwen.